Postqua megi esse sunt et era et vici. Et murmurari omnes congregatio filium Israel contra Moesem et Aaron in solitudinem. Dixerunque filii Israel a Deum, putina mortu essimus per manum Domine in terra Egypti. Quando sedevamus super olas canium, et comedebamus panem in saturitate, cur eduxistis nos in desertum misto, ut occideretis omnem multitudinem famem. Dixit autem Dominus ad Moesem, ecce ego fluam vobis panes tegelo, egrediatur populum, et colligatque sufficium per singulos dies, utentem eum, utrem ambulet indice meam annum. Ie autem sexto parent quod inferam, et sit fuplum quam collitere solevanter singulos dies. Dixerunque Moeses et Aaron ad omnes filios Israel, vespere scietis, quod Dominus eduxerit vos tedera et vici, et mani videbidis plurium Domini. In alonis evolivi, Pater, si figlieri putes, ansiat amica valixis et te. Spiritus quidem potus, caro autem mendi, solvite, reducite, amici,
et si quis foris aliquid dixere digite, quia dominos vis opus are, et confessim dimittet eos. Hoc autem datum factum est, ut ad implevetera quod dictum est per prophetam dicentem, dicit filies iuam, ex rex tuos venit tibi mansuetum, sedens super asinuam et pullum filium subjugalis. Euntes autem discipuli fecerunt sic ut precepit illis Iesus. Et adduxerunt asinam et pullum, et imposuerunt super eos vestimenta sua, et eum dissuade super sedire fecerunt. Plurim autem dervas tradirunt vestimenta sua in via, ali autem cedebant ramos de arboribus, et sternebat in via, turbe autem pepo cedebant, et que sequebatur clamabant dicentem, Hosanna filio David, benedictus fili qui venit in nomine Domini. Domina sua vescom, e cum spiritu tuo, avemus. Aute fidem in te sperantium Deus et supplicium breges clemente exaudi, veniat supera nos multiplex misericordia tua, benedicantur, hic palmit est palmarum se olivarum, et sicur in figura ecclesiae multiplicasti noe credientem de arca, et Moesem, exeuntem de Egypto cum filios Israel. Ita nos paratantes palmas et ramos olivarum, bonis actibus occuramus opiam Christo, et per ipsum in caudium introimus aeternum, qui te convivet venet unitate Spiritus Sancti Deus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Tecum spiritu tuo. Sursum corda. Amen. Dominum. Gratias. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et justum est. Vere dignum et justum est, tecum et salutare. Nos vive semper et ubique, gratias a te. Domine sancte Pater omnipotens, et Deo. Qui gloriaris in concilio sanctorum tuorum, ibi enem servium creatur et uem, quia de solum acturem et Deum cognoscum, et omnes factura tua te colauda, et benedicunde sanctitoris. Quia illod magnum onigeniti tui nomen, quam regibus et potestatibus puius seculi, libera voce confidentum, cui assistunt angeli et arcangeli, troni
concedo, in mes gloria tua concedo, sine fine dicentem. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Deus in Caeli et Terra, Gloria Tua, Hosanna in Excelsis, Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in Excelsis. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, omnibus, et in modo Domine sancte Pater omnipotens et Dona Deus, ut hanc creaturam olive, quam ex ligni materiae podire ius isti, quamque columba, credens ad acem propria pertulitore, benedicere, et sanctificare dinieris, ut fecumque ex ea, fece per un accipiant sibi protectionem anime et corporis, latve Domine nostre salutis remedium tue gratia sacramentum, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vinit vene Trinitate Spiritus Sancti Deum, et omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus qui desperas a congregas et congregat conversas, conservas, qui populis obviam Iesu ramos paratantibus benedixisti, benedicetiam, proclamos, almet olive, quos tui, famuli et honorem nomines tui fidele del suscipio, ut in quem cumque locum introducti puerint, tuam benedictionem habitatur est loci ilios consecantur, et omnia diversitate fugata dextra tua protegat quos redemit Iesus Christus filius tuus, Dominus noster, qui tecum vivet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, et omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus qui miro dispositiones ordine ex rebus etiam insensibilibus, dispensationem nostri salutis, ostendere voluisti, aquesum oso de devota tuum, caro fidelium, salubriter intelligam, qui mystice designer in facto, quod podia celesti lumine afflata, redemptori opium potetens, palmarum aquae olivarum ramos vestiges eos turba substrami, palmarum icitur rami de mortis principe triumphos expectant, circuli vera olivarum, spiritualem unctionem advenisse cum quod amoro clamant, intellexi denem iam tunc illuminum beata multitudo prefigurari, qui redemptor nostra humanis condolens miserere, portios mundi vita cum mortis principes et pugnaturum, ac moriendo triumphaturus, et ideo talia obsequens administravit, quae nihilo et triumphos victoriae, et misericordiae pinguedem declarare, quod nos quoque plena fide et factum et significatum retinentes, de Domine sancte Pater omnipotens et Dona Deus, eiundem Dominum nostrum Iesum Christum supplicite exoramus, ut in ipso atque per ipsum, cuius nos membra fire voluisti, de mortis imperio victoriam reportante, ipsios gloriosae resurrectionis participes esse meriamur, qui tecum videt regnat unitate Spiritus Sancti Deus, de omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus.
Deus qui per oliveram non pacem deres columbam nuntiarius isti. Presta quesumus ut hos olive ceterumque arborum ramos celesti. Benedictiones sanctificens, ut cuncto populo tuo proficiat ad salutem. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Alleluus. Benedic quesumus Domine hos palmarum, seu olivarum ramos, et presto quod populos tuos in due venerazione moderna, die corporale teraci, hoc spirituale terra summa devozione per officia, per hoste victoriam reportando, ed opus misericordes sum opere dilecendo, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui decum vinet reina benedate Spirito Sancti Deo, de omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Aleus. Deus qui filium tuum Iesum Christum Dominum nostrum, pro saluta nostra in hunc mundum misisti, ut se humiliare dat nos, et nos revocare dat te, qui etiam tum Jerusalem venire, ut ad implere scripturas credentium, populorum durva, fidelissima devozione vestimenta sua cum ramis palmarum in via sterneva. Presta quesum ossud ille fide viam preparamus, te qua remota lapide offensionis et petra scandali fondean apud te opera nostra justitia ramis. Ut eos vestigia segui meream, qui tecum videt reina donatae Spirito Sancti Deo, et omnia saecula saeculorum. Amen. Ueri, veo,
clamava la dice te. Osanna figlio Davide, benedite Jesus qui veni, in nomine Domini. Thank you.
Domina suabiscum, et cum spiritu tuo, avemum, omnipotentia paterna Deus, qui dominum, yes nostrum Iesum Christum, supra populum astinas sedere fis fecisti, et turbas populorum vestimenta, vel ramus arborum in via sternere, et osanna te cantare in laudem ipsius docuisti. Aque sum osot in lorum innocentiam imitare possimus, et eorum meritum consequi meriamur, per iundem Christum Dominum nostrum, qui decum videt venat unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Pace damus in pace. In nomine Christi, amen. O corona tua, o floribus, regia de palmis, redemptori odiam, et vingatori triumphanti, digna Filium Dei, o Regentes praeditam, et in laudem Christi, vocet cura per nobilia, hosanna. Gloria laus et honor tibi sit, ex Christe Redemptor, cui punere ille decus, cum sibo Israel es pulex, David is in vita pulex, num inde qui in domini, ex benedigre Cetus in excelsis, te laudavit civicus omnis, et mortalis humbo,
Ege cum cara creata si. Plecebre adibi, cum palmis ubi avin, cum precebutum imis, agras humus vece tibi. Tibi passuro, sol viva ed munia laudis, nostro tibi regnati, parangimus vece. Placere devotio nostra, rex bone rex clemens, cui bona cunca placere. In gradient et dominando, in sanctam cibi, ave, Hosanna clamavam in excelsis, cumque audisser populus quod Iesus venire eleiro solia, egesierunt in the sea.
Exemplum
Salvatorem nostrum carnem sum retrucem sopire petisti. Congere propitios, ode patientia etios, apire documenta et resurrectiones consolatia mereamur. Per iundem Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui decum videt reinet unitate Spiritu Sancti Deo, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli, Pati Filipendem. Patres, hoc inim sentito in vobis, orem in Christo Iesu, qui cum in forma Dei esse, non rapinam arbitratus est, esse se equalem Deo, et semid ipsum ex inanimi formam servi accipiens, in similitudinem hominum factum, et habito in vento sum, ventus ut homo. Humiliavit semid ipsum, factus obedientus per mortem, mortem autem crucis. Opera quare Deos exaltavit illum, et donavit illi nomen, potest super omnem nomen. Ut in nomine Iesu Domine tenebrator, celestium terrestrum in inferiorum, et omnes lingua confiteatur, qui Dominus Iesus Christus, in gloria et tri patri patris. Deus gratias. Minum estimam dexterem amiam, in voluntate tua dedo assistim, et cum gloria sum assistim, quam bonus Israel, Deus rectis tuus. Mia autem bene muete sunt pides, bene et fossi sunt egressus mei. Quia celavi in peccatoribus, pacem peccatoribus. Deus, Deus meus, respice in me, quare me reliquisti. Longe a salute mia verba delictorum meorum, Deus mius clamano per diem neges audies, in nocte non ad incipientiam minum. Tu autem in sancto habitas, laus Israel, in te speraverum patres nostri, speraverum et liberasti vivus. A te clamaverum et salvi factissum, in te speravero delle nocce confusi. In ruoti sus veremi sed non fumo, o proprio come in nome da via che ci o plegis. Omnes et vivi deva da me aspera in avanture me, no puti sono la vice te come un campo. Speravi in dominio e felipia del Dio, salvum facia Deum coniam mulde tuum. Ipsi vero considera vero sed consepexerum de me, diviserum sibi vestimenta mea et superveste mea miserum sorte. Libera Deo reunis, et accordibus unicornium humilitatem mea. Quitimitis Dominum laudate Deum, universum similiacum magnificate Deum. Annunciavit Domino generatione ventura, et annunciavum celi justitiam Eius. Bono qui nascetur, quem fecit Dominus. Thank you.
Passio Domini nostri Gesù Cristo, secondo Matteo. In illo tempore, dixit Gesù de discipuli, Gesù. Dixia poscirum pasca pie, et filios homines tadet in crucificato. Tungo congregati sunt de principe sacerdotum et de seniore de populi, in atrium principi sacerdotum qui dicibatur caifas, et de concilium fecerum dude Iesum dolo tenerente de fucidere. Dicibant autem, Domine die festo, ne fortes tumulto de fiere in populum. Et cum autem Iesus esset in Betania in domo Simonis leprosis, accessit a teum mulier ravens alabastro unguenti preziosi, et te fudit super capo tipsius recumbentis. Videntes autem discipuli indignati sunt dicentes, ud quine peretitione, ut uid inimistum venum dari multo et dari pauperibus. Sciens autem Iesus aide qui molesti est sui glorieri, locus in imbonum operat est in me. Nam senta pauperes habetis propiso, me autem non semper habeti. Mitens enim hec unguentum hoc in corpus meum, ad sepiliendo me peti. Amen, ico moris, ubicumque predicatum puri, hoc evangelium in toto mundo, dicetur et quod hec peti in memoria meum. Tung avid uno delle vecine qui dicebatur Iudas Iscariotes ad principe del sacerdotum ed aidibi, quid vulnit mihi dare, sed ego vobis eum tabum, ad illi constituerunt ei triginta argenteus, et che sinde querivat opportunitatem ud eum tradere. Prima autem die ad imorum accesserunt discipuli ad Iesum dicentes, ubibis paremus tibi cum bibere parastu ad Iesus dicentes. Ita in civitatem atquem quam, et igite ei. Magister dici, tempos meum potes, apode patio vasca cum discipulis meis. Ed fecerunt discipuli sicut constituit illis Iesus, ed paravirunt Pascha. Vespere autem facatum discumbivat cum duo decime discipulis suis, et edentibus illis dixit. Amen, ico omnis, quia unus est omnes adidus est. Et contristati valle ceperunt singuli dicere, non quid ego sum domine, ad ipse respondens vali. Indigit mecum manum in paroxidem,
sicut scriptos est illo. Via autem homini, per quem filios hominis traditur. Bonum erat ei, si natus non fuisset homo ille. Respondens autem Iudas, qui tradidit eum, dicisse: Non quid ego sum rabbi, paide illi. Quod existim. Cenandimus autem, eis accipite Iesus panem, et benedixit ac frigidit quae discipulis suis id agit. Accipite et comedite, hoc est corpus meum. Et accipiet calicem, gratias igit et dedidit, digem. Idit ex hoc omne, hic est inim sanguis meus novi testamenti, qui pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Nic autem vobis, non obivam amoro Deo genimine viti, usque inti hem illo, cum illo vivam vobis cum novo millennio adis mei. Et himno dicto, ege sierunt in montem Oliveti, dum dicit illis Iesus. Omnes vos scandalum patiae mihi in me, in ista nocte. Scriptum est enim, per acutiam pastorem, et ister agenda oves regis. Posquam autem resurrexero, preceram vos in Galilea. Respondens autem Petrus agit illi, et si omne scandalizati fuerint in te, ego nunquam scandalizabur. Ait illi Iesu. Amen, ico vodii, quia in hac nocte tantequam carus cante, per himne gai. Ait illi Petrus, et siam si opportui de me mori tecum, non te negabu. Similiter et omnes discipuli dinserunt, dunque venit Iesus cum illis in villam, qui dicitur Getsemani, et dixit discipulis suis. Et ei, dona quaram illum et orem. Et assumpto Petro et duobus filis Zebedei, cepit contristari et mistus esse, dunc aire vir. Tristis est anima mea, os peat mortem. Tos in et ei, et vigilat em ego. Ed apure solatus illum, procidit in faciem suam urens et dicem. Batemi, si possibile, transeat a me calixte.
et advenit ad discipulos suos, ed invenit eos dormientes, ed dicit Petrum, sic non potuis nis una hora vigilare me ecum. Vigilate et orate, ut non intretis in tentationem. Spiritus quidem promptus est, garrotem infirma. Hic eruno secundo abit et ora abit, dicis. Datermi, si non potes hic calex transire nisi pipam illum, fiat voluntas tua. Ed venit iterum, ed invenit eos dormientes, erant enim oculi eorum gravati, et relictis illis iterum avid, et oravid tertio eundem sermonem dicens. Tum venit ad discipulos suos, ed dicit Domite iam, et regnescire, ecce apopin quaribura, et filios homines tradito in manus peccatorum. Sorgite et amor, ecce apopin quaribim peccare. Atur ioloquente, ecce Iudas, unus de dodecim, venit et cum io turba multa cum gladinis, et fustibus, missia principibus sacerdotum del Signoribus populum. Qui autem et radigit eum, dedit illis signum dicens, quem cumque osculatus fuero, ipse est tenete ed confestim accidenza degli sum digesti. Ave, Rabbi, et osculatus est eum, dixi degue illisum. Amice atvit venisti, tunc accesserunt et manus injecerunt in Iesum, ed tenuerunt eum. Et ecce unus exis qui erat cum Iesu, ec estendens manum eximit gladium suum, ed percutiens servum principis sacerdotum, amputavit auriculam eum, tung aid illisum. Converte gladium domino cum suum, omnes enim qui acceper in gladium, gladio per visum. Amputas via non possum rogare, pater meum, ed exide debit mihi modo, plusquam duodecim leci legionis angelorum. Quo modo ergo implepunto scripture, via sic apoteri. In labora dixere Iesu turbi. Amquam ad latronis existis cum gladi, et puistibus cum prendere me. Podie apud vos, sed erbam duce totens in templo, et non me tenuisti. Hoc autem totum factum est, ut an implerendo scriptum re profetari, tung discipuli omnes relicto ium fugerunt. At illi tenentes Iesum duxerunt ad Caiphas, principem sacerdotum,
ubi scrivere, Signore, de convenerandi. Petrus autem sequebatur ium a longe, usque in atrium principis sacerdotum, et ingressus intro, sedebat cum ministris ut videre de fide. Principes autem sacerdotum et omne concilium, querivat falsum testimonium contra Iesum, ut eum moreti traderem, et non invenirund cum multi falsi testes accessissent. Novissime autem venerunt duo falsi testes, et digesserunt. Hige digesir, possum disturbere templum Dei, et post tridum edificare illum. Et surgens princeps sacerdotum agidii, nicile res pondes ad ea questi adversum tetes et nificantur. Iesus autem tacerat, et principe sacerdotum ait illi, ad iuro te per Deum vivum, ut dicas nobis si tu es Christum filius Dei. Dicile mendica vobis, amoro videbitis filium homini, sedentem ad extres virtutis Dei, et venientem in nobibus celi. Tung principe sacerdotum scidit vestimenta sua, dices, blasfema vide, quid atrug regimus testibus, ecce non gaudistis blasfemiam, quid vobis videtur. Ad illi respondente dicerunt, reus est mortis. Nunc excuerunt in facem eius, et pulla fisium ciciderunt, ali autem palmas in facem eius dedirunt dicentes. Profetiza nobis Christe, quis est qui te percussit. Petrus vero sedebat fores in atrio, et accessit ad eum una ancilla dicens. Ed tu cum Iesu Galileo eras, ad ille negavit coram omnibus dicens. Nescio quid dicis, exeunte autem illo iannuam, vidit eum alia ancillam, ed aede his quie ambibi. Ed hige cum Iesu Nazareno, et iterum negavit cum juramento, quia non novi homine. Et post pus illum accesserunt qui stabat et dixerunt Petro, vere, ed tu ex illis ves, nam et loquela tua manifestum te facit. Tum cepit detestari ed iurare, quiam non novis ed fomine. Ed continuo Gallus cantabit, ed recordatus est Petro ad verbi Iesu, quod dixerat, priusquam Gallus cantet termini Gallus, et egressus foras flevit ambare. Vane autem facto, concilium inierunt omnes principes sacerdotum et Signore de populi ad aversus Iesum, ut eum morti traderem. Ed vinctum adduxerunt eum, ed tradiderunt Pontio Pilato preti. Tung videns Iudas, qui eum tradidit, quod damnatus esser, penitentia ductus retulit triginter gentios principibus sacerdotum et Signoribus dicens. Peccavi tradet sanguinem iustum, ad illi dixerum, guidat nos tu videri.
de proiecti sergentes in templo recessi, et abiens laquios Jesus suspendi. Principes autem sacerdotum accebetis regentis digesserum, non alice Deus mitere in corbonam quia precio sanguinis est. Consilio autem ignito, emerunt ex illi sagrum figuline securam peregrinorum. Propter hoc vocatus est ager ille acela dama, hoc est ager sanguinis, usque in odiernum vive. Tunc impletum est quod dictum est per Jeremiam profetam dicentem, et acceperunt triginta regentes, precium apprecciati, quem apprecciaverunt filiis Israeli, et dederunt eius in agrum figuli, sicut constituidem miti domine. Iesus autem stetit ante presidem, et interrogavit eum preses dicem. Pur esser ex iudeorum, dicit illi Iesum. Dodici. Et cum accusaretur a principibus sacerdotum et senioribus, nihil respondit. Tum dicit illi Pilatum. Non audis quanta adversum te dicon te testimoniam, ed non respondit eia nullum verbum, it ad mille retor preset vehementer, per diem autem solemnem consuiverat preses populo dimittere unum vintum quem voluisset. Habibat autem tung vintum insignem, qui dicebatur Barabbas. Congregatis ergo illis dixit Pilatus. Quem vulti dimittam vobis, Barabbam an Iesum, qui dicitur Christus. Scibat enim, quod per invidiam tradidissent enim. Sedente autem illo pro tribunali, misit ad eum uxor eius dice. Nihil tibi et iusto illi, multa enim passa sum hodie, per visum proteerunt. Principes autem sacerdotem et seniores persuaserunt populi, sud peterent Barabbam, Iesum viro perderent. Respondens autem preses ait illis, quem vultis vobis et duobus dimitti, ad illi digesserunt, Barabbam. Dicit illis Pilatum, quid igitur faciam de Iesu, quid igitur Christus. Dicund omnes crucifigatur, ait illis preses, quid enim malefici, ad illi magis clamaban dicente, crucifigatur. Videns autem Pilatus, quia nihil proficere, set magis tumultus fieret, accepta aqua, lavit manus, coram populo dice. Innocens ego sum, sanguine justius, vos videritis. Ed respondens universus populus dicti, sanguis eius super nos, ed super filios nostros. Tung dimisit illis Barabbam, Iesum autem flagellatum tradidit illis, ut crucifigerit. Tung milites presidi suscipiente de Iesum in praetorium,
congrega verum ad ium universam cohortem, et exiunt se ium clamidem cocineam circumdedirunt et flectentes coronam de spinis posuerunt super caput eius, et arundinem in dextera eius. Et genuflexor ante eium, illudebant ei dicentes, Ave rex Iudeorum, et expuentes in eium, acceperunt arundinem et percutivant caput eius, et postquam illuserunt ei, exuerunt eium clamide, et induerunt eium vestimentis eius, et deduxerunt eium ad crucifigere. Exeuntes autem, invenerunt hominem Cireneum nomine Simonem, hung angaria virum dut tollere de crucem eius. Et venerunt in locum qui dicitur Golgotha, quod est Calvarie locus. Et dederunt ei vinum vivere cum felle mixtum. Ed cum gustasset noluit vivere. Postquam autem crucifixerunt eum, diviserunt sibi vestimenta eius sortem mitentes. Ut impleridur codictum est per profetam dicentem, diviserunt sibi vestimenta mea, ed super vestem meam miserunt sortem. Ed sedentes servabant eum, et imposuerum super caput eius causam vestius scriptam, qui est Iesus rex Iudeorum. Dum crucifixi sunt cum eo duo latrones, unus ad extris est unus a sinistris. Preteriuntes autem blasfemabant eum, moventes capita sua ed dicentes, Va, qui destruis templum Dei, et in triduo illud reedificas, salvatem et ipsum, si filius Dei es, descende de cruce. Similiter de principes sacerdotum illudentes, cum scribit de senioribus dicebant, Alios salvos ficit, se ipsum non potest salvum facere, si rex Israel est, descendat nun de cruce, de credimus ei. Confidit in Deo, libered nun sibul eum, dixit enim quia filius Dei sunt. Id ipsum autem et latrones qui crucifixero eran cum eo, improperabant ii, Asec est autem hora, tenebre facte sunt super universam terram, usque aturam nunam. Et circa horam nonam clamavit Iesus voce magna dicens Eli, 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 lama sabachthani Hoc est Deus meus, Deus meus Porque tireni Christi me Quidam autem illi gestantes et audientes dicivam, Elia vocat iste, et continuo currens unus ex iis, accipit spongiam implivit aceto et imposuit arundini, et dabat illi vivere. Ceteri vero dicivam, sine, Videamus en veniat Elias liberans eum. Iesus autem iterum clamans voce magnam, emisit spiritum.
Et ecce velum templici sum est in duas apartes, apim obusque deforus. Et terra muta est, et pitre scisse sunt, et monumenta aperta sunt, et multa corpora sanctorum qui dormire nessun rexierunt. Et egesiunt sed monumentis post resurrectionem eius, venerunt in sanctam civitatam et apparuerunt multis. Centurio autem, et qui cum io eram, custodientes eiesum, viso terremotu et his que fievant et timuerunt valde dicentes. Vere filius Dei ad iste, erant autem ibi mulieres multe allonge, que secuteran Iesum a Galilea ministrantes ei. Inter quas erat Maria Magdalene, et Maria Iacobi, et Iosef mater, et mater filiorum Zebedei. Cum autem sero factum esse, venit quidam homo dives ab Arimathea, nomine Iosef, qui et ipse discipulus erat Iesum. Hic ascessit ad Pilatum, et picit corpus Iesu. Cum Pilatus iussit reddi corpus. Et acerto corpore, Iosef involvit illud in sindone munda, et posuit illud in monumento suo novo, quod gesiderat in pietra. Et ad volvit saxum magnum, ad ostium monumenti, et avi. Erat autem ibi Maria Magdalene, et altera Maria, sedentes contra sepulcrum. Alla terra autem die questo posa parascive, convenirono principe sacerdotum et farisei ad Pilatum dicente. Domine recordatis unus, quia seductor ille dixit atur vivens, post tres dies resurgam. Iuvergo custodiri sepulcrum, usque ne diem tertium, ne forte veniant discipuli eius, sed furentur eum, et dicam plebi surresit ad mortuis.
apostolicam ecclesiam confite
remissione peccatorum, ed expecto resurrezione mortuorum, e vita venturi seculi.
Pater Patres, problema castum sacrificium acceptare pietà quam Pater omnipotente. Suscite ad omni sacrificium ad laudem gloria nobis. Per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum, ecum spiritu tuo, sosum corda, abemus ad Dominum. Gratias agamus, Dominore nostro.
nobis propter peccata nobis. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, praecepte saludaribus moniti, et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, quia in caeli, sanctificetur nomen tuum. Adinia regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper opiscum. Et cum spirito tuo. Thank you.
custode dei potenti, beato di Maestro Giudici, beato Michele Arcangelo, beato Giovanni Battista, santi Apostoli Pietro e Paolo, omnibus santi sedilata, qui abitare in disputazione per le popoli, non culpa, non culpa, non massimo culpa, io prego beato Maestro Sempre Vergine, beato Michele Arcangelo, beato Giovanni Battista, Miserata veste, mea potens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos et vitam aeternam. Indulgentia, absolutione, remissione peccatorum est tuum, figuit vobis omnipotens et misericordios Dominus. Ecce anias te, ecce equitolit peccata mundi. Dominus tuum, Te fons salut.
Si non potesti calex transire nisi filam ilum fiat voluntas tua. Domino suavisquam, et cum spirito tuo, oremus. Per vios domine operationem misterii, et vitia nostra procento et justa desideria compleantum, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui fecum in et reinat in etate Spiritus Sancti Deum, per omnia saecula saeculorum. Amen. Domino suavisquam, et cum spirito tuo. Benedicamus Domino. Benedicat vos omnipotens Deus. Thank you.
Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et in spiritu tuo. Mitis sancti evangelii secundum me. Amen. Gloria tibi Domine. In principio et erum et verum erat eum et erat verum. Hoc erat in principio apud Deum. Omne per ipsum facta sunt et in ipsum facta est nihil tuo factum est. In ipsa vita erat et vita erat lux hominum et lux in tenebrae crucet et tenebrae eum non comprendeum. Quid homis vadea qui nomen erat Ioannes. Hic bene testimonium, testimonium per hibere et lumine, ut omnes credam per illum. Non erat ide lux, ut testimonium per hibere et lumine. Erat lux vera, cioè illuminat omnem hominem in intim nuf mundum. In mundo erat et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovi. In propria venit et sui eum non recepirum. Quod per altum recepiant eum, tede eis potestatem filius Dei fili. Bis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, nec ex voluntate carnis, nec ex voluntate viris et ex peonati sunt. Et erum in sano factum est, gravitavit in nobis, et vidimus fiorum ias, fiorum fragine scende, Pater, plenum, grazie, veritatem. Deo gratias.